Tuchun Bawipa tlang thiang ah a rak chuakmi zumtu nan dihlak cungah Bawipa thluachuahnak tlung ko seh. Hika a rak chuakmi lawng si loin online in a rak kan pumpimi, a rak kan telpimi nan dihlak cung zongah Bawipa thluachuahnak tlung chinchin ko seh. Kan bulletin te kha chikkhat te kan vun zoh ta lai. IZYF rianṭuantu thar thlacamnak timi a vun he khan member thar thlacam piaknak a va i pe te lai. Mah khan a dih in zarpi zapi ca thlacam timi kha Reverend Ṭha Bik Lian a rat khawh lo caah Reverend Ngun Kham nih a kan campiak te lai timi te kha kan bulletin ah thlengmi te a si lai. Cun keimah hi atu lawng ka tho lai i pum a dih tiang ka tho ti lai lo. Mah le program ning tein bulletin ning tein kan dihlak in zulh khawh kan i zuam hna lai timi te kha hun chim ta ka duhmi si. Bible kan rel lai i Bible kan rel dih in thla ka vun cam lai i mah cun kan dihlak dir bu in thla number 139 kan vun sa lai i macun kan chan kan vun peh thluahmah te hna lai. Bawipa cu thangṭhat u, Bawipa sal hna a min cu thangṭhat u. Bawipa inn chungah a dirmi hna, kan Pathian hmunthiang chungah a ummi hna a min cu thangṭhat u. Bawipa cu a ṭhat caah thangṭhat u, zaangfah thiammi a si caah a min cu hla in thangṭhat u. Kan dihlak thla kan cam hna lai. Dawtu Pathian, nangmah nih na kan dawt, nangmah nih na kan zaangfah i thawngpang ṭhalo chungin Bawipa na kan khamh i lunglawm hnangam tein atu zing na tlang thiang ah hika in a rami na fale vialte siseh, online ah rak kan telpi khomi na fale vialte si hna seh Bawipa, nangmah thangṭhatnak ding caah nihin hmun hika hmun ah Bawipa kan rak ra cio hna. Bawipa, nihin na fale a rami vialte hi misual matlamtling lo lawngte kan si. Nifatin kan nunnak ah nangmah duh lo nih nin khua a sami, a nungmi, sualnak phunphun a tuahmi, lungput sualnak lungput ṭhalo a neimi minung tampi kan si. Sinain Bawipa, mah vialte cu na kan ngaihthiam caah na cung kan i lawm. Nangmah nih kan umpi zungzal law Bawipa, nangmah nih kan hruai zungzal ko. Na dawtnak hi kan caah a za ko, na vel hi kan caah a za ko, Bawipa na cung kan i lawm. Nangmah nih lam rak kan hruai zungzal ko tiah na sinah thla kan cam. Nihin kan i pumnak a Bawipa, Baibal kan relmi siseh, thla kan cammi siseh, na thangṭhatnak hla kan sami siseh, thawhlawm kan pekmi siseh, thawngṭha chimtu, thawngṭha kan chim hnga ding zong siseh Bawipa, rim a thawmi raithawinak bantuk in rak kan cohlan piak law, nihin nangmah thangṭhatnak hmun ah a rami na fale vialte kan caah Bawipa, a let 30, a let 60, a let khat in a karmi thawngṭha a cangter ko tiah na sinah thla kan cam. Kan chan a hram thawk in a lai dong dang nangmah thiang thlarau in kan telpi hram tiah na fa Jesuh min lunglawmnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Kan zapi dir buin Pathian thangṭhatnak hla kan hrawm hna lai. Zohmanu sualnak a kalpitu khi thihnak Kalvari tlang cungah vailamtahnak thing cungah khan an tar. Keimah caah thi kha a luang cang. A kan khamtu a hnak chungin thisen le ti kha a chuak cang. Ka lung chungah um zungzal seh, mi sual thiannak tiva. A zaangfahnak ti thiang kha a luang cang, a kan khamtu thinak hmun in a zungzal in khi ka va khawl u, Thlarau khamtu. sual thiannak tiva. Ka tlau bal ti lai lo sualnak chungah a kan khamtu Bawipa Jesuh a thiang bikmi thlarau in ka hruai law na lawmhnak ni kha ka hmuhter ko. A kan khamtu a hna sinin thisen le ti kha a chuak cang. Ka lung chungah um zungzal seh, mi sual thiannak tiva. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl run kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualfornak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Tu bantukin tlangthiang ah mah thangṭhat ṭhan kho ding in caan ṭha kan petu kan Pathian hmasa bik ah min thangṭha ko seh. God is good all the time. Bawipa cu ṭha a zungzal in lawmnak tampi kan ngei. Pathian nih lam kan hruai. Tu bantuk zong hin kan chuak kho ṭhan hna. Hitin kan ṭhutnak bak in zohnak bak in kan tam deuh ti hi thei kho ngai si. Le nihin hi kan tam deuh ngai. Lawmhnak tampi kan ngei. Hmaizarh lei zong ah hin tam chinchin in kan i pum khawh nakhnga thlacam cio hna usih ti zong kha vun chim ta ka duh i zarhchiar te mino hla kan sakpiakmi cun inncung lei i ṭuanvo ngeitu mino vialte nan dihlak cungah lawmhnak chim cawk lo kan ngei timi kha hmasa bik ah vun chim ta ka duh. Cun thawngthanhnak lei ah rak lut usih law scholarship sok dingmi kha October thla ni hra zan suimilam 11 le minute 59 kha a hnu bik si lai. Ka kha nan fale siseh, nan hawile siseh, i chim chin hram hna usih. Pel lo tein kan Khrihfabu chung i college a kaimi paohpaoh cu Bible lei si zongah, secular lei si zongah sok cio hrimhrim u. Mah a dih hnu ah form a rak phak si ahcun phungning tein cohlan si ti lai lo caah kan Khrihfabu si ko nain kei cu an ka cohlang lo eh ti bantuk kha um nakhnga lo a caan te ah sok cio hram hna usih ti kha vun nawl ṭhan kan duhmi si. Cun atu hi minung pum in rat in kan i pum cang ko nain online in cheuhra cheukhat siseh, biakinn ca siseh, pek dingmi kha pek khawh peng si ko. Aa thleng lo. Phone number zong kha aa thleng lo. Hmailei, hmailei, hmailei tiang zong kha kha khataning khan pek khawh peng si ko lai. Aa thleng ti lai lo ti kha hika hmun in vun than ṭhan kan duhmi si. Online in pek khawh peng si ko ti kha vun renew vun tuah ṭhan ta kan duhmi si. Cun nizan ah Viber ah thawng kan thanh cang bantuk khan Green Tea ah kan unau hna, kan hawile, kan Chin miphun hawi hna innkanghnak he pehtlai in Khrihfabu zong nih zeital kan bawmchan kho hna hnga maw tiah khuakhannak kan upa le nih an nei i cucu nizan thawk khan nihin in hmaizarh zarhpini atu pum dih tiang kha pek khawh peng si ko lai. Siantawk te fangkhat fanghnih fangkul fanghra pek khawh peng si ko ti kha hika hmun in vun than ṭhan kan duh i kha hmaizarh zarhpini pum dih hnu khan cun ṭuanvo ngeitu nih ṭuanvo ngeitu sinah pek a si cang lai caah khan mah karlak te ah hin pek khawh cio i zuam hram hna usih. Hitin lam nai deuh in kan chim si ahcun Kanmah Zophei chung zong Khrihfa dong hnih inn dong dong hnih an i tel ve ti zong kha vun langhter ṭhan ka duh i a chungah khan ca kan ṭialnak ah khan tling tein kan ṭial ko cang caah khan detail cu kan chim ti lai lo. Cu kan thawngthanh khawhmi si selaw tu hi laksawng peknak ah caan cun building lei nih thawngthanh ding an kan fialmi tu hi building hi biakinn sak ding ah hin hall le biakinn karlak sak ding ah hin timtuah cuahmah lio cu si a kal cuahmah ko. Tukum kan pek cangmi hi thong 54,800 si i hinak tam deuh pe ding kan si. Nan phone kha vun la u law pong hnong hmio sa vun tuah tuah law hi zat lawng cu pek ding kan si lo ti cu nan i fiang ko lai tiah kan zumh. Cuahcun pe rih lomi pe hram hna usih ti zong kha vun nawl ṭhan kan duh i nubu nih lawmbawm kholhmi siseh, mission nih kholhmi siseh, kanmah le thiam ning cio in ṭuanvo ngeitu sinah biakinn ah phakter khawh zuam hna usih ti zong kha vun nawl ṭhan kan duhmi si. Atu cu laksawng peknak ah kan lut hna lai i zaangfahnak tein CBC USA General Secretary kha laksawng petu dingah hmaichuah dingah khan kan sawm cia. Kan chim cia lo nain laksawng pek cu naa ready ko lai. Cun laksawng pek dingmi Michael Ceu Lian Thang zaangfahnak tein hika lei ah hin hmunhma la ding kan sawm ve. I zeidah si tiah cun high school a dihmi siseh, college a dihmi siseh, master a dihmi siseh, Khrihfabu nih lawmhpinak ah certificate te le laksawng tlawmte kan pek tawn hna. Cucu Michael Ceu Lian Thang zong nih atu ah hin pek kan duhmi si. Anih hi zeidah dih tiah cun Criminal Justice Emphasize in Legal Study timi in master a dihmi si. Cucaah cun atu hi laksawng peknak caan si lai. Kan i lawm. A hmasabik ah hi bantukin caan ṭha, caan sunglawi kan zaangfahtu kan Pathian min thangṭha ko seh. Nulepa u le nau hna, Khrih ah unau simi, tuzing nan dihlak hika Bawipa thangṭhatnak hmun ah nan dihlak nan mui kan hmuh hna i Pathian zaangfahnak si, Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh. Hmasabik ah thinghalnak lei in hei tuah ta ning law keimah hi ka min cu Din Hmung ka si, ka khua hi Zeiphai ka si le fanu pali fapa pakhat ka nei i ka fanu upa bik hi Dawt Hlei Sung an ti. Ka min kha nan i chingchiah lo zongah ka fa nu min in a sungpa ti zong in an ka kawh khawh timi kha theihngalhnak tawite vun tuah ta ka duhmi si. Le a bikin tuzing hika tlangthiang ah ZBC Khrihfabu rianṭuantu a simi nulepa nan cungah lawmhnak chim cawk lo ka ngei timi kha hmasabik ah chim ka duh. Cu lawng si loin rianṭuantu Khrihfa upa, nu upa si hna seh, Khrihfabu nan dihlak cung zongah lawmnak chim cawk lo ka ngei. Abraham nih Genesis 18 chungah kan hmuhmi cu Abraham nih khual tlawngmi minung pahnih kha namre ah inn ka hram ah a ṭhu lio khan a dir ko lio khan Abraham nih khual kha a hmuh hna i a va tli i ka bawipa le zeikhom sia ka inn ah tangta loin um hmin hlah u tiin a va sawm hna i inn ah a tlunter hna timi kha tuanbia kha nan rel lengmang mi nan theih ciami si ca khan toinak in hei chim ko ning law khakha kan hmuh tikah zeidah mah cucu ka chim duh ti ahcun Abraham nih khualtlung paohpaoh kha khatakhan a sawm hna le a kawh hna cu thluachuah hmu duh ah a si ko. Le hika Khrihfabu chungah rianṭuantu kan nu kan pa Khrihfabu caah hi Khrihfabu chungah sahernak nganpi he theihngalh tlak a si lomi kanmah te pawl zong kan fale hiti tlawn kai i a ra sawsawhmi kanmah te pawl zong hi nan kan hram, nan kan dawt, nan kan zangfah i hi bantuk kan sinah siaherhnak nganpi he hika biakinn thiang tiang zongah biaherh hna chim ding in nan kan hram, nan kan kilmi kan hmuh tikah nan cungah kaa lawm tuk hringhran. Lawmnak ti hi a chim zia khi ka thiam ti lo le nan sahernak vialte hi Bawipa nih Khrihfabu ca le nanmah caah hmailei ah thluachuahnak in pe ko hna seh timi bawtawi te chimnak in ka caan ka donghter lai. Ka lawm tuk. Hallelujah. Caan ṭha kan petu kan Pathian a min thangṭhat ko seh. Tucu ICYF kan fale rianṭuantu pawl tukum thimthar ni 21 2021 rianṭuantu ding pawl thlacampiaknak a si lai i an min ka chim lai i zaangfahnak tein an hmai nan rak chuah ding ah kan sawm hna. Pu Cung Mang, President, Salai Ro Biak Lian, Vice President, Salai Sang Hung, Secretary, Salai Simon Peter, Assistant Secretary, Mai Dr. Par Thang Ngan, Treasurer, Mai Sui Hnian Par, Assistant Treasurer. Hi vialte IZYF nih an rianṭuantu dingah an i thimmi hna an si. Bible ca ka rel ta lai. Miphun a lianngantertu cu dinnak a si. Sualnak cu zei miphun paoh caah ningzahnak a si. Miphun a lianngantertu cu dinnak a si. Proverb 14 cang 30 le cang li tlangval hna an sunparnak cu an thazaang hi a si. Tar hna an i dawhnak cu an sampar hi a si. Tlangval hna an sunparnak cu an thazaang hi a si i tar hna an i dawhnak cu an sampar hi a si. IZY rianṭuantu vialte hika hin a sam siai thumi nan um lo caah ka lawmh. Cucu Baibal ca nih samram sinak i thuh law Baibal ca he ai kalh cang, hruaitu ah nan i tlak ti lo. Cucaah Baibal ca nan i kalh lo i fel ti nan um caah ka lawm. Pathian nih a hruai lomi miphun cu Ningcang loin khua an sa. Pathian nawlbia a zulmi cu lunglawmmi an si. Hika hin where there is no vision, people perish a ti i chim a chim duhmi cu miphun caah a rianṭuannak ca vision a ngei lomi, chunmang a ngei lomi cu an rawk ko ti. ICYF nih rianṭuantu ding an i sikpiak hna i Indiana Zophei Youth Fellowship ti bantukin Indiana Zophei Youth Fellowship caah vision nan ngeih lo ahcun nan rianṭuan chungah nan keneh zeihmanh um lai lo. Na kum a no ruangah ahohmanh nih in zawmtaih hna hlah seh. Sihmanhsehlaw na biachim, na holhrel ah siseh, na zia, na za ah siseh, dawtnak, zumhnak le thiannak na ngeihmi ah siseh, zumtu hna caah tahchunh awk tlak va si tuah. Thla kan cam lai. Hallelujah, Bawipa kan Pathian, kan i lawm tuk hringhran. Tuchun na ke hram ah rat in nangmah thangṭhatnak, thlarau tirawl hrawmṭinak caanṭha na kan pek caah kan i lawm tuk hringhran. America ram ah Zophei Khrih Zophei khuatlangmi tampi na kan umter i Indianapolis ah hin Bawipa kan Pathian minung tampi na kan. Indianapolis ah khuasa Mizo Pheikhutlang fanau hna nih Bawipa kan Pathian IZYF tiah an dirh i Indiana Zophei Youth Fellowship tiah an dirh i anmah le anmah i hramhnak ah i kilkawinak dingah i zohkhenh in i bawmchan in i ṭhihruai dingah Bawipa an dirhmi hi bu hi nihin ni tiang na umpi hna caah kan i lawm. 2020 kum 21 lei tiang anmah karlak ah i ṭhihruai dingah Bawipa hruaitu an i thimmi vialte hna na ke hram ah an rak dir cang. Atu bantukin an president caah an i thimmi Pu Cung Mang siseh, Vice President caah an i thimmi Salai Ro Biak Lian siseh, an Secretary caah an i thimmi Salai Sang Hlun siseh, Assistant Secretary caah an i thimmi Simon Peter siseh, Treasurer caah an i thimmi Dr. Par Thang Ngan siseh, Assistant Treasurer caah an i thimmi Sui Hnem Par siseh, an nunnak vialte na kut ah kan pek hna. Bawipa kan Pathian Indianapolis ummi Zophei mino vialte a ṭhihruai khotu ding ah ser hna law, Bawipa a kilkawi i a kurit khotu ding ah ser hram ko hna. Fimnak pe hna law, hngalhthiamnak thazaang ṭhawnnak pe hna law, dawtnak le i pumpeknak thinlung pe hna law, cu bantukin hi vialte nih hin Indianapolis lawng si loin America ummi Zophei mino vialte Chin mino tiang Bawipa kan Pathian a hruaitu an si khawh nakhnga Bawipa thazaang ṭhawnnak in khahter hram ko hna. Hi vialte na fale nih hin lungrual tein tangdornak le nawlngeihnak le dawtnak le i pumpeknak he anmah le an rian cio an ṭuan i cuticun Zophei mino vialte lungrualnak tlang ah a kaipi khotu an si i Bawipa miphun a lianngantertu an si khawh nakhnga anmah le an rianṭuannak an hmunhma cio ah dinfelnak in rian an ṭuan i Bawipa an thazaang hi an i dawtnak an ṭhawnnak an sunparnak a si bantukin kan Pathian Bawipa an biachim an holhrel ah siseh an zia an za ah siseh dawtnak an ngeihmi zumnak an ngeihmi ah hin Bawipa bochan awk tlak an si i hruaitu ṭha an si. Cuticun kan Pathian Bawipa mino vialte caah Bawipa sifar retheih in in Bawipa kan Pathian cuticun dawtnak thinlung le i pumpeknak thinlung zawnruahnak thinlung he rian an ṭuan i mino Bawipa na biatak chungah a luhpitu an si i mino vialte dinfelnak chungah luhpitu an si i mino vialte a ṭhanchotertu an si khawh nakhnga Bawipa thin fimnak ah siseh Bawipa ṭhawnnak thazaang ah siseh a kakip in an ṭhancho khawh nakhnga ding caah hi vialte nih lungrual tein an hruai hna i Bawipa zohchunh awk tlak an si duh a nungmi an si i miphun hmai a hngaltertu an si khawh nakhnga lam hruai hna law umpi hram ko hna. Tuzing ah na ke hram ah dirmi kan fale vialte nunnak hi na kut ah kan pek. An hruai laimi an fa an naule vialte nunnak na kut ah kan pek. Kan mino vialte hi Bawipa rawhralnak lei ah a pantu si loin ṭhanchonak lei an pan i miphun a lianngantertu an si. Hruaitu ṭha tampi an chuah khawh nakhnga ding caah thluachuahnak pe hram ko hna. Kan Pathian Bawipa hi na fale vialte nunnak hi na kut ah kan pek. Nangmah sunparnak langhtertu dingah ser hram ko hna tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Kut tlai um lai lo khika le mi he khuai ta u law nan hmur te kun khuai ta u law in zoh ta hna saram ahcun nan ṭhu te lai mu. Ha kan i lawm Bawipa nih seh. Siahcun chungtel thar caah thlacam ka vun peh ti lai. Min ka chim lai i zaangfahnak tein a hmai ah nan rak chuah ding ah kan sawm hna. Jonathan Mualhlun, Ni Hlei Ṭial, an fale Thong Za Thang, Andrew Dawt Lian Uk Mualhlun. Tlangval sining Jonathan Mualhring te chungkhar nih ZBC chungtel sining ah chungtel form nan rak chuahpi caah kan i lawm. ZBC Khrihfabu nih lunglawm tein kan in cohlan hna. Hi Khrihfabu he thlarau tirawl hrawmṭi in ṭhatnak chiatnak ah nun hrawm ding ah chungkhar lungtling tein nan rak chuah caah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Nan rianṭuan nan kawlhawlnak ah Bawipa nih mithmai ṭha in pe hna seh law Khrihfabu caah khuami miphun caah Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Bible ca ka rel ta lai. Cucaah ka u le ka nau hna, Pathian nih a kan zaangfahnak a nganmi ruangah hin Pathian sinah a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin i pe tuah u. A rian ah aa pumpemi le cohlan awk tlakmi si tuah u. Cucu biaknak taktak Pathian nan pek awk biaknak cu a si. Hi vawlei kalning hin kal ve lengmang ti hlah u, sihmanhsehlaw chunglei in Pathian nih nan lungthin kha a dih-umnak in in thleng hna seh. Cu tikah a ṭhami thil le Pathian nih a lawmhmi thil le a tlingmi thil kha nan hngalh khawh lai. Cucu Pathian duhmi an si. Thla kan cam lai. Hallelujah! Bawipa kan Pathian, kan i lawm tuk hringhran. Khrihfabu na dawt i thluachuah na pek i nihin ni tiang lam na hruai na umpi caah kan i lawm tuk hringhran. Chungtel pakhat hnu pakhat na kan chap chihmi cungah kan i lawm tuk hringhran. Atu bantukin Jonathan Mualhlun te chungkhar nih Bawipa lunglawm tein chungkhar lungtling tein ZBC Khrihfabu he thlarau tirawl hrawmṭi in nun hrawm ding ah na ke hram ah an rat caah kan i lawm tuk hringhran. Hi chungkhar hi nangmah kut ah kan in chanh hna. Bawipa thluachuahnak pe ko hna. Thinlung taksa thlarau damnak pe hna law mithmai ṭha pe hram ko hna. Hi COVID-19 tlangrai in ruatter hna law Bawipa tukforhnak phun zakip cung teinak pe hna law Bawipa cuticun chungkhar pawcawmnak hin na pek hna i na cawm hna i Bawipa cuticun lunglawm te nangmah an thangṭhat i na pekmi hna an pahrang in nangmah sunparnak langhtertu an si khawh nakhnga thluachuahnak pe hram ko hna. An innchungkhar ah tukforhnak tampi an tong lai. Bawipa kan Pathian, hi tukforhnak vialte hi nangmah min in an tei khawh nakhnga an nuammi chungkhar, thluachuakmi chungkhar a ser hna law, nuva karlak ah tangdornak le dawtnak le lungsau thinfualnak le Bawipa kan Pathian, cuticun nangmah ṭihzahnak in khua an sa i, Hallelujah, cuticun nangmah sunparnak langhtertu an si i, an fale hi Bawipa an hmurka in an ziaza in na biatak chungah a ṭhihruai khotu an si khawh nakhnga anmah nuva zong hrimhrim hi na biatak chungah chia hna law nangmah thangṭhat nun an ngeih i peknak nun an ngeih i thlacam nun an ngeih i cuticun Bawipa kan Pathian an thazaang in an fimthiamnak in Bawipa Khrihfabu caah nangmah ram kaunak caah hman awk tlakmi zohchun awk tlak ah ser hram ko hna tiah kan sawm. Nangmah thangṭhat hi a rawl thaw bik ah ser in nangmah thangṭhat hi aa lawmnak sang bik ah an chiatu chungkhar ah ser hna law ZBC Khrihfabu caah hmanrua ṭha a ser hna law thluachuahnak phortu ah ser hram ko hna tiah kan sawm. An nupa farual nunnak sining vialte na kut ah kan pek nangmah sunparnak caah hmang hram ko hna tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Ka kutlai um rih lo caah kan ngaithiam u law mipi le ki vun hoi ta u law nan hmur te ka vun phoi ta u law in zo ta hna seh zaangfahnak te mi khika le ki vun vun hoi ta u. Anmah hi Leitak kan unau an si. Bawipa nih thluachuah pe ko hna seh. Kan i lawm. Nan ṭhu kho cang. Si ahcun kan chawva in pekchanhnak can kan pe lai i kan zapi kan dir hna lai. Kan ngei vialte pek hmanh nih lawt kan sak hna lai. Thla kan cam hna lai. Dawtu Bawipa Pathian, nihin kan hmu bal lomi le kan thei bal lomi na thawhṭhan sunglawi hna dam tein na kan phahter caamsa bik ah na min thiang kan in thangṭhat. Cu lawng cu silon Pathian Bawipa, hika na biakinn thian rat in hika minung vialte hna zong pum khawh khawhnak caan ṭha na kan pek caah kan i lawm. Pathian Bawipa, nangmah thangṭhatnak kan rat tikah kan kut lawng si loin nangmah nih bia kamnak fehternak caah dingah cheuhra chiakhat in siseh, kuput thawhlawm in siseh, Pathian Bawipa biakinn caah siseh, a herhmi vialte mi sin caah siseh, nangmah min hawih in rak pumi vialte chawva hna na kut ah kan i pek. Pathian Bawipa petu hna vialte cungah a thar in thluachuah na um ko seh tiah thla kan cam. Hi chawva hi Pathian Bawipa petu hi minung a si, tawlreltu hna zong hi minung a si. Cucaah hi na chawva hna zong hi Pathian Bawipa a tawlreltu sin zongah nangmah Thiang Thlarau lamhruainak um sehlaw cuticun sullam ngei tein thluachuahnak tampi a phortu chawva si khawhnak zong nangmah nih thluachuahnak kan pek piak. Pathian Bawipa na bia kan hmumi cu hmuh lei nakin pek lei thluachuahnak a tam deuh na kan timi zong hi pumpak pakhat cio kan numrang a fiannak he kan umter ching lo cuticun pei khotu dirhmun ah kan siter zungzal hram ko tiah zongah na sinah thla kan cam. Kan can tan rimi na kut thiang kan i pek ṭhan khamtu Bawipa Jesuh min na sin lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Bantuk in caan ṭha kan petu kan Pathian si caah min thangṭhat um ko seh. Mitthli he kan auhnak ding si lai. Bawipa thawng in ka dam, Bawipa thawng in ka ṭuan, Bawipa thawng in mitku cim tein ka hngilh kho. Bawipa thawng in ka ei, ka din khawhmi hna hi a dawtnak an rak si ti fiang tein ka hngalh cang. Ka lawm tuk e maw Bawipa, ka kaltak hrimhrim hlah mu. Thiang Thlarau in kan sin ah na um ahcun maw Bawipa, hi vawlei hi kan caah vanram ah an cang dih e. Lamhruaitu Thiang Thlarau kan sin ah um zungzal. Kan chungkhar ah Bawipa a kan uktu si law, kan innchungkhar ah van ram nun hluan ve cang seh. Mitthli he kan auhnak ka theihpiak hram ko mu. Vawlei ah nang lo cun bochan ding an um lo. Ka lawm tuk e maw Bawipa, ka kaltak hrimhrim hlah mu. Thiang Thlarau in kan sin ah na um ahcun maw Bawipa, hi vawlei hi kan caah vanram ah an cang dih e. Lamhruaitu Thiang Thlarau kan sin ah um zungzal. hrim lo e. Nang kan sin na um cun hnangam lawmhnak a tling. Kan chungkhar hrampi cu Bawipa nang lawng na si. Ka lawm tuk e maw Bawipa, ka kaltak hrimhrim hlah mu. Thiang Thlarau in kan sin ah na um ahcun maw Bawipa, hi vawlei hi kan caah vanram ah an cang dih e. Lamhruaitu Thiang Thlarau kan sin ah um zungzal. Lamhruaitu Thiang Thlarau kan sin ah um zungzal. Kan zapi ca Bawipa nih thlua kan chuah piak ko seh. Kan zapi dir in Bible rel ṭi hna usih. Tlangbawi ngan nih Steven cu a thawh i, "Hihi a si taktak maw?" tiah a hal. Steven nih cun a leh i, "U le nau le pa le hna, ka bia hi ngai tuah u. Kan pu Abraham cu Haran khua i va um awkah a rak i thawh hlan Mesopotamia ram i a rak um lioah khan sunparnak Pathian cu a sinah a rak lang i, 'Na innchungkhar le na ram kha chuahtak hna law kan hmuhsak laimi ram ah kal tuah,' tiah a rak ti. Cucaah Khaldi ram khan a chuak i Haran khua ah khan a um. Cun Abraham cu a pa a thih hnuah atu i nan umnak ram ah hin Pathian nih a rak ṭhawnter. Cu lio ah cun hi ram hi a pelpawi te hmanh Abraham cu a rak pe lo. Pe khat taktak hmanh a rak pe lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih bia a kam i, "Hi ram hi nangmah kan pek lai i nangmah le na hnu i a rung um ding na tefa hna ta a si lai," tiah a ti. Cu biakamnak Pathian nih a rak pek lio ah hin Abraham cu fa zeihmanh a ngei lo. Pathian nih a rak chimmi cu, "Na tefa hna cu miphun dang ram ah an um lai i hika ah sal an si lai i kum 400 chung hremnak an ing lai. Sihmanhsehlaw a rinmi hna miphun cu bia ka ceih hna lai," ti hi a si i Cun a hnu ah cun ram cun an chuak lai i hi hmun ah hin an ka biak lai, ti zongah Pathian nih cun a ti fawn. Cun Pathian nih Abraham cu cuarpartannak phunglam kha biakamnak hmelchunhnak caah a pek i cucaah Abraham nih cun Isak kha a chuah hnu zarhkhat ah a cuarpar kha a tan. Isak nih Jakob kha a tan ve i Jakob nih kan pupa 12 hna kha a vun tan ve hna. Kan pupa hna nih cun Josef kha an hnahchuah i Izipt ram i sal vung si awkah an zuar. Sihmanhsehlaw Pathian nih a umpi i harnak a ingmi dihlak chungin him tein a chuahter. Josef cu Izipt siangpahrang Faro hmaiah a chuah tikah khan nuncan dawh le fimnak kha a pek. Faro nih cun Josef cu ram uktu bawi le siangpahrang innchungkhar uktu bawi ah a ser. Cun Izipt ram chung a dihlak le Kanaan ram ah khan mangṭam a tlung i harnak tampi a um. Kan pupa hna nih rawl kha an hmu kho ti lo. Cucaah Jakob nih Izipt ram ah rawl a um ti kha a theih tikah a kan hringsortu kan pupa a fapa hna kha a vun thlah hna i cucu an vung kal hmasa bik kha a si. An vun thawh a voihnihnak ah Josef nih cun a unau hna sinah khan a rak i hngalhter i Faro nih cun Josef innchungkhar kong cu a hun hngalh. Cucaah Josef nih a fa Jakob cu bia a hun cah i amah le a innchungkhar vialte cu Izipt ram ah ra dih u tiah a ti hna. An dihlak in minung 75 an si. Cun Jakob cu Izipt ram ah cun a vung kal i khika ah khan amah le kan pupa a kan hringsortu hna cu an thi. An ruh cu Shekhem ah khan an kalpi hna i khika ah Abraham nih Hamor miphun sinin tangka in a cawkmi thlan ah khan an vui hna. Pathian nih Abraham sinah biakamnak a sermi a tlin caan kha a naih tikah Izipt ram i a ummi kan mi hna cu fakpi in an karh. A hnu a hnu ah cun siangpahrang dang Josef a hngal lomi nih Izipt ram cu an hun uk. Kan miphun kha an rak hlen hna i a kan hringsortu hna kha an rak hrem hna. An fale kha an thih nakhnga an inn chungin lengah a rak chiahter hna. Hi caan lio ah hin Moses kha a rak chuak i fadawh ngai a si. Inn ah thla thum an zohkhenh i inn cun an chuah tikah Faro fanu nih khan a fa ah a rak i ser i a fapa bantukin a zohkhenh. Moses cu Izipt fimnak vialte kha a cawnter i bia ah siseh, thil tinak ah siseh, mi ngan ngaingai ah a hung cang. Moses cu kum 40 ti tikah a pumhawi Israel mi kha a va leng hna. Pakhat pa cu Izipt mipa nih a rak hrem lio kha a hmuh i cucaah a phunhawi a simi pa cu a bawmh i Izipt mipa cu teirul cham in a thah. Pathian nih keimah cu anmah luattertu dingah a ka hman lai ti kha an hngalh lai tiah a ruah. Sihmanhsehlaw an hngal lo. A thaizing ah Israel mi pahnih an i vel kha a hmuh hna i an karlak i remnak ser kha aa zuam. Aa thawh hna i, Ka duale hna, ka bia hi ngai tuah u. Nannih cu u le nau pei nan si cu. Zeicahdah pakhat le pakhat nan i velh, tiah a ti hna. Sihmanhsehlaw a sual deuh pa nih khan Moses cu an nam i, Aho nih dah nangmah cu kan cung i uktu bawi ah an in ser? Nizan i Izipt mipa na thah bantuk khan maw keimah zong thah na ka duh? tiah a ti. Hi bia kha Moses nih a theih tikah Izipt ram khan a zaam i Midian ram ah a va um. Khika ah fapa pahnih a ngei hna. Cathiang kan relmi kan Pathian nih sunparnak co ko seh. Dawtnak Pathian, velngeihnak Bawipa, nangmah na ṭhatnak, na dawtnak ṭha. le ṭha chin kan rel i nangmah kan in thangṭhat hmasa biknak hmunhma si ding a si nain Bawipa siknak pakhat le pakhat i velhnak i ti hramnak le biaṭhalo chimnak le mi kong ceihnak le sual tuahnak phun kip zongah kan hman caan a um tawn. Bawipa kan Pathian cu lawng si loin kan rianṭuannak hmun ah kan um kan kalnak ah nangmah sunparnak thangṭhatnak le na ṭhatnak kong tu chim loin kan hawikom chamhbaunak le tlamtlin lonak kan chim caan zong hi voi tampi an um. Bawipa kan Pathian nipuan ṭhaṭha kan i hruk, inn ṭha tangah kan ṭhu kan dir sihmanhsehlaw hnangamnak le lunglawmhnak kan ngei lo ti hi fiang tein Bawipa kan hmuh tikah nangmah lo in nunnak a chambau ti lawnglawng hi kan hngalh khawhmi si. Nihin chun ah hin Bawipa kan Pathian kan Khrihfabu pumpak innchung khurkhar ngakchia bik in upa bik tiang kan dihlak nih hin kan herh bikmi cu nangmah hin si ko. Bawipa kan Pathian cucu nihin ah hin pumpak pakhat cio hi kan lung kan pemter law David siangpahrang nih Bawipa ka nun chungah hin ka duh bikmi le ka herh bikmi cu nangmah lawng na si ko tiah an ti bantuk khan nangmah hi kan duh bikmi le kan herh bikmi le kan dawt bikmi si hram ko ti hi kan duh bikmi si. Nangmah ah hin i bek usih law Bawipa kan Pathian kan ral khuachia hi caan ṭha pe lo tein caan ṭha kan ngeihmi paohpaoh hi nangmah he a hmang ṭi i kannih thluachuah na kan pekmi kha Bawipa pahrang na kan pek ning cio in na sunparnak ca a hmang khotu Khrihfabu si usih ti hi kan duh bikmi si. Cu thil cu Bawipa na rianṭuantu na sal le hna pastor te zong nih kan tlinh hlei lo. Kan upa, Khrihfa upa, min upa, nu upa, CEC sayamah te siseh, department kip le hruaitu vialte hna zong nih hin kan tlinh lo Bawipa kanmah ah zeihmanh thil ti khawhnak um lo ti kan theih. Nangmah Thlarau Thianghlim lawnglawng Bawipa kan ṭhawnnak na si, kan teinak na si, kan hlawpnak na si, kan tlamtlinnak na si ti zong kan nunnak nih a hlam. Nihin chun ah hin Bawipa nangmah thar in kan in sawm. Chungkhar kip ah kan leng ko, na hmai kan hmuhter, na aw kan theihter. Bawipa biathli kan chim law, nangmah le kan hnukdok law, Bawipa ṭha chin rel zia kan thiamter law, kan mit auter law, khua kan hmuhter. Kan hna Satan nih a kan phihmi hi kan awnter law, na aw kan theihter law, nangmah duhnak tuah hi kan duhnak ngan bik ah a chiami Khrihfabu kan siter ko tiah na sinah thla kan cam. Bawipa Hebrew cakuat ṭialtu nih khan u le nau hna Pathian zamtak a duhmi thinlung ṭhalo le Pathian bochan duh lonak thinlung a ngeimi nan um sual nakhnga lo i ralring u tiah Cathiang ah fiang tein ralrin a rak kan pek. Nihin hi COVID-19 cumpi tlangrai ruangah biakinn phan kho loin thla nga thla ruk chung Bawipa kan inn cio in kan um. Hmunkhat ah kan i tong kho lo, nangmah kan in thangṭhat ṭi kho lo. Hi caan chungah hin Bawipa kan Pathian kan pumpak cio in nangmah lei naih le nangmah he pehtlaih le nangmah sinah thazaang la hngal loin nangmah kha philhthlau in Bawipa zamtak duhnak thinlung a ngeimi zong kan um sual ko lai, kan ngaithiam law. Bawipa kan Pathian nangmah lei tu ah i mer in kan thaw he Bawipa tiah nangmah kha kan in chuah chih i kan nun nih an hlam i nangmah an naihtu le an fuhtu le kan pumpak cio in kan innchungkhar in nangmah he pehtlaihnak a ngeimi nun kan ngeih khawhnak dingah kan bawm law kan zaangfah ko tiah na sinah thla kan cam. Maw Bawipa kan Pathian nihin ni kan fanu kan fapa hna mino tampi ca zongah thla kan cam. Mifim mi hna nih mino hna cu thaizing ram hruaitu an si. Thaizing hi mino liang cungah um ti zong an rak kan chimh lengmang. A hmaanmi si. Hi kan fanu kan fapa hna hi nangmah sinin an tlau i nulepa nih kan thlau hna a si ahcun kan chan hi a um ti lo i aa peh ti lo i a rawk kan miphun zong a rawk ti cu fiang tein kan hngalh. Cu chung cun Bawipa kan Pathian kan luat khawhnak ding ah hin kan fanu kan fapa hi nu le pa nih chimh cawnpiak kan thiam hna lo kha na kan hngalh ko. Kan chimh tik hna zongah Bawipa kan Pathian kanmah lila zong chamhbaunak tampi he ummi kan si lawng si loin hika ram ah cun holh zong kan i thei lo. Hrincia fanu fapa an si ko nain chuahkehnak holh zong kha an thiam kho ti lo Bawipa. Hihi kan si ding hrimhrim zong cu a si. Sihmanhsehlaw Bawipa kan Pathian Pentecost thlarau in na umpi hna lio ah ram 16 in miphun 16 nih anmah holh cio an holh tikah kanmah holh in kan holh, kanmah holh holh tiin an holh an i theih bantukin Thiang Thlarau in innchung khurkhar ah lam na kan hruai ahcun fanu fapa le nu le pa zong kan aw kan i thei ko lai, u le nau zong kan aw kan i thei lai ti hi fiang tein kan zumh. Bawipa, nangmah Thlarau Thianghlim in kan innchung khurkhar cio an kan leng law kan fanu kan fapa hna vialte nun ram ah hin nangmah nih bia chim law hika ram ah kan um American citizen sinak kan sok i kan si dih hika a chuakmi hna zong Bawipa kan Pathian American citizen an si ko Mirang holh an thiam ding a si an nunphung zong cu an hrawm ding a si sihmanhsehlaw Chin miphun kan si Zophei tefa kan si cuka khuami ka si ka nu cu bantuk si ka pa cu bantuk a si kan nunphung cu cu si kan biakmi Pathian kan pupa nih an kan rohtakmi a nungmi Pathian cu Jehovah a si ti hi fiang tein an in hngalh khawhnak ding ah hin kan fanu kan fapa vialte nun ram ah nangmah nih a thar in bia chim law nangmah lei a hnukdok hna law kan fanu kan fapa an dihlak hi tlau lo tein nangmah ka hram ah Bawipa an rat i nangmah fanu fapa ah an can i phun tungtu ah an cang i nangmah phun an tun i na sunparnak an langhter i na ram kauhnak dingah na hman hna dingah hi ZBC kan fanu kan fapa le vialte mino hna ca thla kan cam kan zaangfah law kan bawm ko an hruaitu tete hna nih program phunphun an suai i nangmah ka hram phakpi awkah an i zuamnak vialte zong tlamtlinter law nangmah le hnukdok hna law kan dihlak te hin Bawipa kan Pathian nangmah hi kan bawi ah kan in lak i nangmah cu Bawipa kan lu ah uktu ah kan in ser i kan nunnak lamhruaitu na si khawhnak dingah na sinah thla kan cam. Nihin kan nih sinah a ra kho lomi, a dam lomi tampi kan hawile an um. Anmah le ihkhun, anmah le zaunak cio le an i conghhramhnak hmun ah nangmah nih umpi hna law damnak sibawi ṭhabik na sinak langhter in damnak zaangfah hram ko hna tiah thla kan cam. Nihin ah sizung ah a ummi Pu Hniang Cung siseh, Tlangval Mang Khualian siseh, Bawipa nangmah nih na umpi hna, an ṭhangcho ti kan theih caah kan i lawm. Damnak tlamtling zaangfah hna law sizung in taksa thinlung thlarau damnak he inn ah an lawi i Bawipa cu damtertu Pathian a si tiah nangmah kha sunpar thangṭhat an in pek i an nunnak hi nangmah caah a hmang in a sunparnak langhtertu an si khawh dak ding ah thla kan campiak hna. Kannih kan hawi simi Reverend Lian Ceu zong Bawipa sining na hngalh dih. Pawngpawng zong Bawipa an sining na hngalh. An thazaang a derthawm ko lai, an thinlung zong a zor ko lai. Nangmah cu an ṭhawnnak si law, damnak tlamtling zaangfahtu hna nangmah si hram ko tiah hika hmun in thla kan campiak hna. Maw Bawipa kan Pathian zarhkar khat chung lam na kan hruai bantukin tang rihmi zarhkar khat chung zong kan fanu kan fapa siangkaimi vialte an siangkainak an um kalnak umpi kalpi hna rianṭuantu vialte Bawipa an rianṭuannak an um kalnak umpi kalpi hna thluachuahnak pe hna himnak pe hna law private business a tuahtu dawr ngeimi Bawipa restaurant a ngeimi cun Bawipa kan Pathian nifatin te anmah le thiamnak pahrang na pek i rian a ṭuan cuahmah mi hna kan u kan nau vialte an dihlak zong hi nangmah nih thluachuah kutcak he lamhruai hna law nangmah thluachuah vanluhnak he khuaawng pemhter in hlawhtlinnak zaangfah cio sawh ko hna ti zong na sinah thla kan cam. Nihin chun a tang rihmi kan caan chungah thawngṭha bia chimtu na salpa hmurka in kan dihlak sinah thar in bia chim ṭhan law na aw kan theihter thazaang thar kan pe ṭhan law cuticun nangmah thi le sa kan i hrawm dingmi Bawipa zanriah kan hman tik zongah nangmah he taktak in aa chawn aa bia i pumkhat kan sinak thazaang thar kan lak khawh ding zong in kan caan tang rihmi nangmah nih kan uk law kan hruai rih sawh ko. Kan nunnak kan caan zeizong vialte na kut ah kan in pek. Kan Bawipa Jesuh min in lawmhnak he thla kan cam kan Pathian. Amen. Hallelujah. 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 Zeizong vialte ah hin Bawipa pawng min um bik ko timi hi nan pem te ruah ko. Thlacam nun a nemi ah a nuam chinchin. Lawmnak nun a nemi ah long ah a nuam chinchin. Ka chim voi hra. Pathian dawtnak le a thannak ruat peng ko ahcun biachia zong a chim thiam lo ee. Khua ka ruah ngaimi cu ah kan mah bu nan si lo, bu dan si, kan khuan si lo, khua dan si. An chungkhar khi ka lungtling lo ngai. An fale an dawh ngai fawn, an thangcho ngai fawn, an fale cathiam an tam ngai. Amah nuvar ka lak ka zoh te ah khin, oh, Bawipa ṭhatnak le a an chim lo caah an innchungkhar hi Thlarau dang nih umpi ko hna rawh ti ka ruah i cucaah cun u le nau hna tuzan lei zong hi bantuk tein a tang thiang ah kan phanh khawhmi hi Bawipa a vel a si a donak a si zeitluk hmanh nih i zuam law naa pum kholo caan a phan te lai Zeitluk hmanh nih thlacam duh law na cam khawh lo caan a phan te lai. Zeitluk hmanh nih biakinn ka duh law na ka khawh lo caan phan te lai. Caan ṭha kan ngeihmi hi amah sunparnak ca hmang ko sih. Caan ṭha kan neihmi hi kan zumhnak le kan thlarau ṭhawnnak caah hmang ko usih. Ka pastor hui le Khrihfabu upa vialte lam chim ka duh. Khrihfabu hi thlacamnak in, thangthatnak in, lawmnak in an in zohkhenh khawh hna. Ka lawm ngaingai. Hruaitu ṭha an si, upa dawt an si. Cu bantukin chungtel hna zong nih hin hruaitu lawng bochan loin pa lawng bochan loin dinnak felnak in thlacamnak in thawhlawm peknak in thangthatnak in Khrihfabu hi zohkhenh usih miphun zohkhenh usih ti hi ka duh ko. Covid a zual chin lengmang. A ruang cu kan ralring lo. Covid i a hremnak thibik cu daithlang si. A daithlangmi khua, a daithlangmi ram a karh chin lengmang. India cu na theih bantuk vawlei cungah a thimi tambik pahnihnak si cang. America a thimi hi tinghnih le thawng an thi cang. Mah tluk cun tihnungmi si ca u le nau hna ralring te nawl ngai ti ko si ti kha chim ka duh. Cun Chin phun kan nunnak poah ah hin kan thurhnawm. Hi ka ngaichia ngai. Chin miphun umlonak sang lam ahcun a thiang ngai te. Chin miphun kamnak paohpaoh ahcun lam zong a thur. Innpang zong a thur. Pakhat hna lebang cu lampawng te an ummi ram an tang huam lo. Jordan an tam pek hna. Kha bantuk zong ka ruah tikah hin zei ruang dah Chin miphun kan umnak peng sang veng ah thurkhun timi hi khua ka ruat te ngai. Khua ka ruat te ngai. Cucaah cun ṭhannak tuahnak in sang le veng ah um ti ka duh ngai. Ṭhannak tuahnak in sang le veng ah zei bantuk miphun an si ti tiang in RCA cu hmunthur kha va ser thluahmah ko va ser thluahmah ko usih. Culo ahcun rem lomi timi ningzah tuk si. Innpa nih rem lomi, sang nih rem lomi ti hi ningzah ngai sa caah tuchun hi hi ka hmun ah can hmannak saupi ka nei ti lo caah khan ka sehra bia hi chim ka duhmi tampi um ngai tu hi sihmanhsehlaw sehra bia chim ah caan an ka pe lo i thawngṭha chim dingah caan ka pek caah caan ka petu zong sehla bia ka chim sual ruangah ngaithiam ko u ti tu kha kan nawl ṭhan hna thla ka cam ta lai. Pathian Bawipa minung hi nangmah thangthatnak petu dingah na sermi kan si. Cucaah cun kan nunnak vialte hi nangmah thangthatnak nun kan neih khawh nakhnga kan bawm law kan domter ṭhan law atu zong ah hin Satan ṭhalo pa nih hin na thawngṭha biatak hi an theih sual lai tiah phunphun in ra tho cang lai. Cucaah cun chimtu le ngaitu karlak ah palai ṭha si dingah minung nun ah thleng khotu na bia nih hin chimtu ngaitu nunnak ah nawlngaih khawh nakhnga na fa Jesuh min thla ka cam. Amen. Vawlei ah thlaici kan tuhmi paohpaoh khi a khio lo. Zeiruangah kan thei kho lo. Culawng a khiomi hmanh khi eok a tlak lo an ve. Zeiruangah kan thei kho lo. Cu bantukin Khrihfa zumtu zong hi zultu cu kan tam natein zultu ṭha han ngai ve. Khrihfabu chungtel ah hin Pathian thangthat a duhmi kan bantukin thangthat nun a nei lomi kan tampi ko lai te ka ruah. Khrihfabu ah hin Baibal kan nei dih comment ko. Sihmanhsehlaw a rat dih lomi kan um comment ko te ka ruah. Cu bantukin thawngṭha nih hin kan nunnak ah hin rianṭuan tikah hin thawngṭha nih zumtu ah a kan canter. Zumtu nih zultu ah zultu ah a kan mer ṭhan. Zultu in zultu ṭha a kan mer ṭhanmi kan si. Cucaah cun u le nau hna nih chun ah hin Baibal a relmi zong kan hmuh khawh bantukin Khrihfa kan ti ko natein Thiang Thlarau ṭhawnnak a ngei rih lomi le Thiang Thlarau ṭhawnnak a tel rih lomi zong kan um kho ko timi ka hmuh ning si. Ka hmuh ning si. Cu lawng si lo Pathian fa a simi zong nih hin Pathian duhnak an tuah dih lai lo ti ka, ti ka ruah fawn. Zeiruangah Matthai 7 21 ah Bawipa Bawipa a ka timi paoh a ka timi paohpaoh nih hin vancung khua an kai tinak si lo ee ti. Vancung khua mi ka pa nih tuah hna seh tiah a duhmi a tuahtu lawng khi vancung khua phan lai tiah ti caah zultu zultu ṭha timi cu zulmi caah zumhawktlak nan si ko timi ka fiang. Cucaah cun tuchun ni ah hin zeidang le zeidang ka chim nan na behlo ruang khin zultu ṭha timi cu zulmi caah zumhawktlak si ko ti kha ruat ko sih. Kan ṭhan lai, nan ka zulh lai. Zultu ṭha timi cu zulmi caah zumhawktlak nun ngeih si ko. Mah te kha za cang ko ni chun ah hin. Mah ca cun zumhawktlak si ding ah zeitin ah kan um lai ti si ko caah Pathian duhnak kan ti lengmang mi hi zeidang zeidang nakin a nawl ngai kha si ko. Nifatin tein a va nawl a ngaimi nupi, a nupi nawl a ngaimi va buainak um lai timi ka ruat bak lo. Ka ruat hrim lo ke, ka ruat hrim lo. Hmm. Zeiruangah dah buainak um? Zeiruangah na hno um? Nawlngaih nun kan cham awk ca si timi kan hmuh ning si. Cucaah cun zultu ṭha kan timi cu zulmi pa ca zumhawktlakmi le nawlngaimi le Pathian duhnak a tuahmi an si timi kha foi khawh chungin chim ka duh i cucu Johan nih hin kan tuah khawh ve ko lai timi kha a ruah caah zultu ṭha si hi kan nunak si. A luan ciami kum zong ka chim i tampi bia in ka hal. Zumtu nakin zultu ṭha nih hin Khrih ram a ko deuh tiah ka chim. Negative he positive he comment a ra. Ka nawl ṭhan lai. Zultu ṭha nih hin Khrihfa nun an nunpi khawh. Zultu ṭha nih Khrih caah zumhawk an si. Zultu ṭha nih hin ramthar rianṭuannak ah huailen than la khawh timi a si. Ke sia cun kha zultu ṭha cu zei si? Zultu ṭha timi cu a zulmi pa sining kha phun khawh lai. Kan ṭhan lai. Zultu ṭha timi cu a zulmi pa a sining, a zulmi pa nih chimter duhmi vialte kha a phun khawh lai. Jesuh Khrih cu Pathian nih a thlahmi kan caah thawngṭha chimtu a si. Jesuh Khrih nih a langhtermi cu Pa sunparnak a langhter. Pathian sinah kha dawtnak a langhter. Pathian cu velngetu si te kan ti i Khrih nih velngenak bak a langhter. Pathian cu zaangfahnak he khanmi kan si te kha zaangfahnak a langhter. Cun Jesuh Khrih a nunnak nih khin Pa Pathian sinah vialte a langhter khawh. Ni chun ah hin. Mah caah cun zultu nang le ke zong hi Khrih a zultu kan si caah Khrih a sining kha langhter ding kan si. Khrih a tuar ning kha langhter ding kan si. Khrih nih kan cawpmi vialte kha langhter ding kan si caah kan si caah a thlahtu a kan fialtu sunparnak pek khawh kan pek khawh nakhnga le kan zumhmi pa a duhnak tinter khawh nakhnga le kan zumhmi pa nih site kan duhmi pa nunnak a neimi khi zultu ṭha cu si ko. Phundang chia cun a zulmi pa caah zumh ta tein a nungmi khi zultu ṭha cu ti cu si ko. An chim ṭheo Bulti bulti thaicawn Kawlram chungah a sang bikmi upa an pek. Minung kan nar hrim ah zultu ṭha cu conglawmh an si zungzal. Zultu ṭha cu minung sinar hrim ah hin an hlei ceh, an hlei. Rianṭuan zongah rianṭuantu ṭha cu laksawng pek an si. Ramca zongah nunnak pemi cu ramca nunnak pe tiah ramca ah zultu ṭha sa khan nunnak pek cio. Zumtlak lo minung he khuasa khi thilung re thei. Zumtlak lo miphun he rianṭuan cu hnahnawhnak, buainak, ruah lo ruah, puh lo puh lo te si. Caan hi a liam a nga tawn tiah mifim an chim. Khrih caah zumh awk tlak i nung law Phun chim ahcun zeiruangah dah buaibainak, lungretheihnak, awlokchonnak kan tawn ti ahcun kanmah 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 kan i zumh caah a si. Kan i bochan caah a si. Nangmah nangmah naa bochan pio, naa bochan popoh hin hnahnawhnak, luritnak na ra ko lai. Bawipa kha za dah bochan ko si ahcun zeizong vialte Bawipa nih a tuar lai ko lai timi na vun pemh si ahcun zeizong vialte hi lungdaihnak phan te ko lai. Khrih caah zumhawktlak in nung law vawlei nih a chuahpimi lungretheihnak in kan luat ko lai. Zeikip paoh ah, aho ca paoh ah, zei thil paoh ah zumhawktlak kan si maw ti tu hi question si. Hmm. Khoika paoh ah, aho ca paoh ah, zeitik paoh ah zumh kan tlak maw ti tu hi question hapu a si. Pumpak cio zong hi hal ka duh ngai. Thlacamnak ah zumh kan tlak maw? Thilhra chukha penak ah zumh kan tlak maw? Ṭhatnak caah zumh ka tlak maw? Dinfelnak caah zumh ka tlak maw? Nu le va te zumh kan tlak maw? Research ka tuahmi cu hi si. America a ṭhenmi nu le va hi he research ka tuah. A chun sa thla cu tawlte na tuah an ka ti. Tuah lo kan tuahmi nih khin tuah ding hi kan theihter cu. Keimah ka lungput ning mu. Tuah lo ding kan tuah tikah khin tuah ding khi kan theihter cu. Nasa ka tuah te khin jen na then. Ka na tiah khin nu nih va le zam ta ta tam bik. Pa nih nupi zam ta nakin nu nih a va zam tak. A chungchuak fa kal tak. Let thum in tam deuh America ram ah hin. Nan tel maw? Zeiruang dah a nupi nih a va zamtak? Zeiruang dah a va nih a nupi zamtak? An zum lo ta si ko cu. Ziah na zum lo? Khrih ca zum tlak na ta si ko. Khrih ca zum tlak mi cu ram ca zong zum on tlak. Khrih ca zum awk tlakmi cu miphun ca zong zum awk tlak. Khrih ca zum awk tlakmi cu khoika paoh zum awk tlak. Mah cu Mathai 25 kan hmuh cang kha. Thong nga a pekmi, thong hnih a pekmi, thong kha a pekmi bantuk kan sual hnga maw ti hi khua ka ruat ngai. Khua ka ruat ngai. Cucaah ka dawmi Khrihfabu hna America ram ah Kanmah Khrihfabu zong hi pa nih va sorry pa nih nupi kaltak maknak in nu tu nih hin va le zamtak fa le zamtak kan tam deuh ve ko rua aw ti kha ka ruahter i zeiruangah Khrih caah Khrihfabu caah miphun caah zumh-awk kan tlak lo caah va ca zongah zumh-awk kan tlak lo bu ca zongah zumh-awk kan tlak lo. Cu lawng maw salai? Lairam khi zoh tuah sih. Cozah nih a ṭuanmi khi zumh an tlak hnga maw? Contractor khi zumh an tlak hnga maw? Inn a sakmi khi teh zumh an tlak maw? Lam an chunmi khi teh zumh an tlak maw? Hlen hlen khi zumh an tlak maw? Zumh awk tlak lo nunnak kan neih si ahcun khoika hmanh ah bochan awk kan sai lo caah ni chun ah hin lunan hna chim ka duhmi cu Zawt tipil petu Johan cherhchan in thawngṭha chim ka duh. Tipil petu Johan a nun cherhchan in thawngṭha chim ka duh i Jesuh Khrih nih hin amah vawlei ka kal tak lai i a ka zultu vialte hi zultu ṭha si a duh tuk a duh tuk a duh tuk hringhran. Cu a duh tuk caah Judah hruaitu hna kha cutin ti hna ka bia ah nan hmun ahcun hi Laica cun a tling lo hrim ko. A tampi Greek Greek khi va zoh tuah u. A dang bal rel tuah u. Mah ka zawn ah Reverend Sang Oi a lehmi hi a hman bik ko te ka hmumi si. A lehmi cu ka bia ah nan hmun ahcun a ti ni cu kha. Ka bia ah nan hmun ahcun a ka zultu tak nan si timi ka si. Tuchun ni ah hin zummi caah zultu ṭha, zulmi caah zumtlak sinak hi Johan besin thawngṭha chim ka duh. Ka zul ta u. Luke 7 a hme 28 nu hrinmi fa lakah Johan nakin mi lianngan um an um lo. Nu hrinmi vawlei cung miphun vialte vawlei hrim vialte ah hin Johan tluk in mi leng an um lo ee te Jesuh nih ti. Thlau nih ti lo. Jesuh nih ti. Zeiruang ah dah Johan nih Johan cu vawlei cung vialte lak ah mileng a si bik timi kha thlacamnak he ruahṭi ka duh. Minung mi hmu siseh, Jesuh bia hrim sina seh, vawlei cung vial vawlei cung minung vialte lak ah hin amnak chan lio ah hin Johan tluk in mi lianngan, mi ṭhawngṭha, mi ngan an rum lo tiah a ti. Baibal nih mi lianngan, mi ṭhawngṭha a timi le vawlei mi nih mi lianngan, mi ṭhawngṭha timi hi van le vawlei bantuk aa thlau. Siang nih a kai lomi pa thluak le PhD nei pa thluak aa thlau. Vawlei zoh ahcun vawlei mileng an timi cu a rum lai, a fim lai, a thiam lai, nawl a ngei lai, mi nih an upat lai, an tizah lai, zeipoh tuah khawh lai. Mileng ngan ti a si. Sihmanhsehlaw Baibal nih mileng ngan tiah timi cu Pathian duhnak a tuahmi a si. Hallelujah! Pathian duhnak a tuahmi kha mileng ngan a timi ka si ko. Baibal nih cun minung rawnak ka tuak ahcun Johan cu santlai lo a ti. Zeiruangah Zora nih inn a nei lo. These cu inn si. A rawl cu si, khaubawk le quality si. Thilpuan a nei lo. A taitu ah hin saphaw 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 aa venh. Vale mi zoh ahcun zawn santlai lo mino ta si ko na tein a saya nih nan ruahnak le ka ruahnak cu nichuah nitlak a hlah bantukin van le vale a hlah bantuk aa dang ee ti bantukin Johan nu hrimmi vialte lakah miliangan a sinak cu fialmi caah zumh awk a tlak ding te rianṭuan sualnak ngaithiamnak ca zongah a bia hrang ngam tipil pe hna te ah khan nan sualnak ngaichih u nan nun thin u tiah an sualnak an sualnak a phuan te ngam hna. Mizapi nih runrun in vancung pennak kan duh ve tikah an rak fuh. Nan zumnak cu tuahnak in langh ca ti ko hna. A bia hi a fak taktak. Nan zumnak cu tuahnak langhter ko u. Hei ti. Angki pahnih neimi nih englo pakhat pe u ca. Rawl ei awk a neimi nih englo pe u ca. Jesuh hmanthlak kha langhter cang. Zawnruahnak, dawtnak, zaangfahnak vialte nunter. Nan theih bantukin Jude Germany nih Judah mi tingruk a thahnak ruang tampi um. Mah vialte lakah a ruang pakhat cu Judah mi cu an uah tuk. An uah tuk. Cun business an thiam tuk ti si ko. Vawleicung sui vialte tuk hi Judah min si. An ram sui chuak chuak lo. Mah ca cun an fimzer tu ruangah an ti Germany nih hin an fimzer tu ruangah that dih selaw vawlei hi a thiang lai ti ruang caah khan kan pu Hitler nih khan rak thanak si timi kha tuanbia te tu nan tial. Zei ruangah zaangfah nan nei lo, zawnruah nan nei lo, to nan amah ca lo ten ruat. Khat khat dakaw tipil petu Johan nih cun a phomh bak hna. Ngkhoi khol tuan da tipil kan pe ve an ti. Cu kan pe hna lai an ti. Kan pe ve ko ten ti. Kanmah thei te kan tuah lai ti an hal than. Ngkhoi khol tuan ngkhoi khol tuan hna nih khawl awk timi nakin tam deuh khawl hlah u. Lo ka cah hna. Ngkhoi khol tu kha. Zei ruangah ngkhoi khol tu cu ni sesan si. Zei cah hna khawl awk tuahmi nakin tam deuh khawl hlah u. Ralkap hna zong cu khamnak hmun duh ve. Tampi an an tan si ve. Kanmah te kan tuah ve lai te an ti ralkap pawl nih. Ahohmanh hramhram in phaisa va chut hlah u. Minung zong kha va tlaih khong hlah u. Nan lakha te ah khan nan lungtling ko seh te bakin minung mithmai zoh lo bakin Pathian mithmai zoh in a nun caah bia chim caah Johan cu vawlei cung mi vialte lakah mileng ngan tina cu si. Johan cu ma cu an ra. Zeiruangah Johan Israel ram ah kum 400 chung hi prophet chuak ti lo. Prophet aw an hlam, an ngai. Johan nih thawngṭha van chim tikah an khuaruah har tuk i Lazar na si maw? Ka si lo. Prophet na si maw? Ka si lo. Messiah na si maw? Ka si lo. Cu zei na si kun? An hal cang. Zeihmanh ka si lo ti ko kha. Ka simi cu Isaiah nih a dingmi lam kha lam va piak u timi ka si ko tiah ti caah Johan lungput in langhtermi cu porhlawtnak le romkan an i bak lo. Zultu ṭha cu porhlawtnak romkan ah nei hrim lo. Tangdor tein Pathian biatak kha an dirpi caah Tulio cun aman Messiah te an ruah asine fiang te chim Kei cu Messiah ka si lo. Messiah cu a ra te lai i Luke a ngan pathum hleiruk ah a ra te lai i kei cu na si kedan chim ko u. Phoitu hmanh ah ka tlak lo kha zo si kha. Messiah ka si lo a ti hna, la ka si lo ti hna. Messiah kedan phutu hmanh ka tlak lai lo ee. Mah tu cun vawlei cung i milengan bik kan timi pa cu dakaw kha zo lo. Vawlei cung i balba caan ni seh, tuanbia sana seh, vawlei cung milengan bik kan timi pa cu dakaw a kedan phutu hmanh ka tlak lo tiah tangdor te nung i kei nih cun tipilnak kan pek hna sihmanhsehlaw amah nih cun thlarau le mei in tipil nan pek hna lai ti kan hmuh ti ka chim cang bantukin u le nau hna zultu ṭha zultu ṭha cu zulmi pa sining langhter cang kha mu atu ah ke Khrih Khrih zultu ka si kan ti zeitluk na Khrih sining na langhter khawh na langhter khawh ruah ruah ve ruah lo ṭha lo Jesuh Khrih sining vialte kha phon khawh Jordan tiva Jordan tiva tipil a pek hna lio ah khan miphun tam ta an ra i Jesuh ra ve Jesuh na tong bal maw tong bal hlah a zoh bak khi zoh hmanh u Zeiti kha Pathian tuufa vawlei sualnak kalpitu khi thlarau bia chim le khi zoh hmanh u Pathian tuufa Jesuh hmu bal maw hmu bal lo thlarau bia chim cang cucaah Khrihfabu hna Johan hi mileng a si hrim ko Minung lei sa maw a si lo Pathian lei ah thlarau lei in zumnak mi cun mileng hrim si ko timi kha a lang tuk. Zeiruangah a thlahtu pa a zulmi pa fial ning tein zeizong vialte kha a tuah ngami a chim rihmi cu kei cu ka ṭumchuk lai kha ama cu a ṭhangcho lai a ti kha minung hi ṭumchuk kan duh lo tuk hi saning peng kan duh cu minung hi Bawlung chuih thiam ngaimi pa le aw ṭha hna khi hi te man ah an si bal lai lo. An si bal lai lo. A mui mui dawh ngaimi hna le basketball thiammi khi an si bal lai lo. En zong an en te lai lo. Minung ka ning cu muidaw muidaw khi an eng tai cu. Awṭha awṭha khi an ngir cu. Mirum rum khi an ngir cu. Mifim fim hi an ngir cu. Hatu keimah hi ka van ṭhan cu aho zong ngir tu ka nei lo i mihrut cu aw ngir tu nei lo. Ka lo ngai ngai. Ho ma ngiar tu kan keimah hei. Keimah te ka nung ko. Ma cha cun aw thal aw tha ki he tiah an i piang cu. Sihmanhsehlaw thlarau ah cun pian ti lo. Sernak lawng ra cang. Zorawn ra cang. Dona ra cang. Thlarau nih ahcun ho po po kha sernak te kha si cang. Cu tluk cun thlarau fa cu si caah khan kei cu ka ṭumchuk lai, amah ṭhangcho lai ti bantukin zultu ṭha timi le hruaitu ṭha timi cu e ti hmanh ah a ra laimi cang ca lam sial piak si ko lam sial piak ko. Johan dirhmun cu a ra laimi ca lam sial piak si. Hruaitu ṭha le hruaitu ṭha hna cu a ra laimi ca he tiah lam sial piak si ko thluachuah van i hal piak si ko ti kha chim ka duh i cucaah cu donghnak ah Johan nih a zulmi pa duhmi vialte a tuah caah nu hrim vialte lakah lem seh tiah a ti. A ra ṭhat khawh ning ka ruah tikah hin kanmah pasal sal cu hina le bang cu hin chim lai lo. Keimah cu tambak ka chim man duh lai. Herod Antipas nih kha Herod Antipas nih a nau Herod Philip nupi chuh. Aw zo nih chim lo. An ka an ka an ka an phi dih ko. Sihmanhsehlaw an le kana cu a min thang ko. Cun hlangam bakin Johan nih a va kal i Herod Antipas na hman lo na palh. Zeiruang ah dah na nau a si ko mi Herod Philip a nupi cu na chuh. Nupi min ho Herodias. Herodias. Zei na chuh? Ma cu Judah ram ah ma cu nuan tam mi hi na hmu hna lo maw? Na nau nupi na chuh. Te hi bak hin a va chang ko cu kha. Na chang lam nam pahnih ruat hmanh u. Ruat hmanh u. Mah ta na ko zultu ṭha timi cu biatak kha tan si ko cu. Zultu ṭha timi cu pa ṭha ṭha timi cu suan mai mi si lo eh. Suan mai si lo. Cu ta cun zultu ṭha nih cun a dik lo timi kha ral ṭha te chim ning si ko. Um, si ko. Mawchaw tlak mi mawchat ding. Ang pal mi an pal ding. Ah, na pal ko na ten aw. Hei te man tuk than. Ino ni ka thor de than lengmang. A do ko na te na te in. Salo. Do le do ko ding si ko. Na te um hau ti lo. A thong thong ko seh, a thong ko na te in, na te in. Na te in hin lo lami thil ka thong he cu. Sihmanhsehlaw zultu ṭha nih cun na te um lo. Hmm. Pathian fale hna nih zultu ṭha na te ti um lo. A rang cu rang si ko. A ka rang pa ti. A rang pa mi lo ko. A si lo. Ula nau hna sualnak hi hrial ding si lo. Sualnak pakhat an tuah i na hrial piak hna si ahcun an tuahmi sualnak nih khan sualnak lam kha a kau chin lengmang cang lai. Ngo ṭhan lai. Sualnak pakhat an tuah. An tuahmi kha he hrial piak. Pa kan ziam mu. He hrial piak. Mah na hrial si ahcun a tuahmi sualnak kha a ṭha ko ti ro lai. A tuah chin lengmang ko lai. A tuah chin lengmang tikah sualnak a cia cang lai i sualnak kha sualnak a ruak kho ti lo. Mah kha ka zultu ṭha timi cu khamin sualnak kha ṭha tein zuam bantukin Herod Antipas na palh chingam hi thlarau ram a kau zumnak ram a kau biatak a dirpitu hi thlarau far an si Mah caah cun Khrihfa dawmi Khrihfabu hna pastor le Khrihfabu ah rianṭuantu nih cun minung mithmai zoh in rianṭuan awk a ṭha hrim lo. Cang lo ka chim te lo. Johan bantukin biadik miphun himtertu, bu damtertu, minung thinlung, ruahnak a damtertu nun kha fiangphuh in chim si ko caah Johan vawlei cungah mileng sinak cu thih tiang zumh tlak um. Thi tiang zumh tlak um. Herod Antipas sual a phawt tikah Herod Antipas a that hna ko. A that hna pinah Herodias fanu nih a lu a lam hnawh kho mu. Ka chim te lo, lam hnawh kho mu. Mah caah cun John hi cu a zulmi caah thi tiang zumh tlak si. Thi tiang zumh tlak si caah vawlei cungah the great man tinak si. Chimnu ca ulo nau hna nang le kei zong hi Pathian nih hin mileng ngai si kan duh ngai ve. Mileng sinak caah cun zultu ṭha timi cu Khrih a kan fialmi vialte tuah si ko caah ulo nau hna Khrih fa nun cu zumtlak nun a sok si. Thlarau caah zumtlak, zumnak caah zumtlak, ṭhatnak caah zumtlak, dinnak caah zumtlak, Khrih caah zumtlak a simi cu thih tiang zumtlak si ve ko. Thi hnu ah suluchin an co te lai. Kan ruah zumtu hna kan ruah chanmi hi vawlei cu sunparnak si lo. A ra laimi sunparnak a ruah chanmi kan si caah zumtlak salṭha si dingah Bukri min in kan sawm hna. Bawipa nih thluachuah pek hram ko seh. Amen. ṭhawnnak, ṭhawnnak a um. Kalvari dinnak a rat ṭhawnnak a thi cungah um. Ṭhawnnak a um, khuaruahhar ṭhawnnak, Tuufa thi cungah ṭhawnnak a um, khuaruahhar ṭhawnnak, Tuufa thi sung i cungah khan. U le nau hna, kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan pekmi sawm hna. Bawipa thi le sa hrawmnak chung kan luh hlan te ah Bawipa thi le sa aa lak rih lomi nan um sual maw? Zaangfahnak tein nan kut ka thliarpiak ta u law a ngei lomi nan um sual si ahcun. Kan dihlak in kan co dih ahcun Bawipa thi le sa hrawmnak chungah kan lut hna lai. Jesuh nih khan annih cu biatak kan chim hna, mi fapa ka sa hi nan ei lo i ka thi hi nan din lo ahcun nan chungah nunnak nan ngei kho lai lo. Ka sa a ei i ka thi a dingmi paoh nih zungzal nunnak an ngei i hmanung bik ni ah nunnak ah ka thawhter hna lai. Zeicahtiah cun rawl taktak cu ka sa hi a si i din awk taktak cu ka thi hi a si. Ka sa a ei i ka thi a dingmi paoh cu ka chungah an nung i kei zong an chungah ka nung ve. Thla kan cam lai. Bawipa kan Pathian, sual biaceihnak chungin, sualnak man thihnak chungin kan luat khawh nakhnga ding caah kan sual ngaihthiam in Pa Pathian hmaiah kan luh khawh nakhnga ding caah kanmah le kanmah kan i tlan khawh lo lio ah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a nun pek in a taksa khuai in a thisen luan in a kan tlanh i a kan pekmi a thi le sa tuchun na kan hrawmh ṭhan caah kan i lawm tuk hringhran. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan pekmi a thisa le a taksa le a thisen tuchun aa hrawmmi vialte nih Bawipa kan Pathian nangmah kan in hngalh camcinnak a si i Bawipa kan Pathian kan nunnak kan ruahnak kan thlua kan thinlung chungah a thar in kan i theih ṭhan i kan in chiah ṭhan i hi kan Bawipa Jesuh Khrih a thisen a taksa kan hmanmi nih hin pumpak cio kan nunnak ah ṭemṭawntu vialte chungin a kan luattertu a si i teinak a kan petu a si khawh nakhnga thinlung taksa thlarau damnak petu a si khawh nakhnga thluachuahnak kan pekpiak hram ko tiah A kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. A si ahcun kan Bawipa thi le sa kha vun i timtuah hna u si law a pakhatnak palat plastic te kha vun hnawt hna u si law changreu kha timhcia tein i chia hna u sih tiah kan sawm hna. Kan Bawipa Jesuh Khrih cu an rawi lai zan ah misual hna kut ah an chanh lai zan ah a zultu hna he zanriah an eiṭi lioah khan chang kha aa lak i Pathian sinah lawmhnak bia a chim hnu ah A cheu i annih cu a pek hna. Hihi nan caah ka khawimi ka pum a si. Keimah philh lonak ah rak hmang u, a ti bantukin pumpak thlacamnak in kan changreu hmang hna u sih. Amen. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in zanriah an ei dih hnu ah hrai kha aa lak i hihi nan caah ka thletmi thisen, sual ngaihthiamnak ding caah thletmi Pathian biakamnak fehtertu thisen a si. Keimah philh lonak ah rak hmang u a ti bantukin pumpak thlacamnak in kan misurhang hmang cio hna u sih. Bawipa kan Pathian, tuchun na kan pekmi na thisen le na taksa, kan Bawipa Jesuh Khrih philh lonak ding caah a hmangtu na fanu na fapa kan dihlak nunnak ah hin a thar in na aw a kan theihtertu a si i na biatak a kan pemhtertu a si i thinlung taksa thlarau ral kan dohnak ah teinak petu hriamnam ṭha petu a si khawh nakhnga pumpak cio kan thinlung kan ruahnak kan nunnak ah ṭemṭawnnak vialte chungin luatnak petu a si i thazaang ṭhawnnak petu a si khawh nakhnga thluachuahnak kan pekpiak hram ko tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Hi vial kha si rih sehlaw miharsa caah thawhlawm kan chiahmi caah kan pastor Reverend Ngun Kham nih thlacamnak a kan ngeihpiak ta lai. Thla kan cam lai. Bawipa kan Pathian na kan dawt tuk i fapa ngeihchun hmanh zuah loin na kan pek. Fapa ngeihchun kan Bawipa Jesuh Khrih nih a sualmi kannih caah hin a nunnak a pek i a thisen a thlet i Bawipa nangmah ral kan sinak in hawi ah a kan ser i Satan fa kan sinak nangmah fa a kan canter i rocotu a kan siter kan lawm tuk na min kan in thangṭhat. Cu thluachuahnak cu a zungzal in kan rel khawhnak ding ah nangmah kan in philh lonak ding ah le cutluk a liannganmi na dawtnak kan hngalh zungzal khawhnak ding ah hi Bawipa zanriah hi nan hmang zungzal lai tiah kan Bawipa nih bia a kan cah bantukin nihin chun zongah kan hmang cang kan i lawm tuk. Bawipa nihin ah hin kannih lakah a ra kho lomi le a dam lomi le miharsa le kanmah nakin a der deuhmi hna le bawmhchanh a herhmi hna caah tiin kan ti khawh tawk tein kan laksawng hi nangmah hmaika kan ratpi. Na kan dawtnak he tahṭhimh ahcun chimtlak a si lo ti fiang tein kan hngalh ko. Sihmanhsehlaw Bawipa kan cohlang law thlua kan chuahpiak law a phanhnak hmun kip ah thlua na chuah i kan unau harsami hna cung a phak tikah na sunparnak tehtertu Khrihfabu he pumkhat kan sinak le nangmah ah pumkhat kan sinak hngalhtertu chawlva a can i thlua na kan chuahpiak dingah nangmah kut lila kan in chanh ṭhan i hmailei caan zongah hi bantukin kan dihlak nih hin thluachuah na kan pekmi thil ti khawhnak ngeih le chiah chawlva nun hmang in nun hrawmh nun chungah kan luh khawhnak dingah cawnpiaktu ṭha si hram ko seh tiin kan Bawipa Jesuh min in lawmhnak he thla kan cam kan Pathian. Amen. Tuchun a thlang thiang ah thlathiang in thlacamnak in thawngṭha biatak in chawva in Bawipa thilsa hrawmṭinak in thlarau tirawl ah ka hrawmmi ka nu ka pa nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Kan dihlak in kan dir lai i thluachuah thangṭhatnak hla kan sak lai i thluachuah pek in kan caan kan dongter lai. Kan petu Pathian. Tuchun a tlangthiang ah siseh, online in siseh, thinlung dihlak, ruahnak dihlak, sining dihlak in, hlathiang in, thlacamnak in, chawva in, thawngṭha biatak in, Bawipa thil a sa hrawmṭinak in thlarau tirawl aa hrawmṭimi fanu fapa kan dihlak cungah kan Pa Pathian a kan dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngei zaangfahnak le a Thiang Thlarau lamhruainak, umpinak, hnangam daihnak le hawikomnak cu atu in zungzal tiang dong ti loin hmun camcin ko seh. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh.